Хаха аттаах, хаха ыттаах балаҕан ыйын үһүс-төрдүс күнүгэр Тойбохой саҥа ипподромугар республикатааҕы саха ытын көрүү күрэһигэр уонна ат сүүрдүүтүгэр эһигини күүтэбит. Күрэс тэрийээччилэр аҕаларын Трофим Корнилов сырдык кэриэһигэр ананар. Тэрийээччилэр Корниловтар дьиэ кэргэннэрэ Тойбохой нэһилиэгин Сунтаар улууһун дьаһалталара уонна Биир ньыгыл Арассыыйа партията. Күрэстэр түмүктэринэн бастыҥнар биллэн үс убаһа, ымыр саа, GPS ошейник, тыатааҕы, таба бултуурга көҥүл суруктар, булт араас тэрилинэн өттүк харалаах Тойбохойтон турунуохтара. Билсэр төлөпүөҥҥүт 8 914 269 59 51. Кэлиҥ, көрүҥ, кыттыҥ, саха атынан уонна ытынан киэн туттуҥ. Сахахы, сахахы.